infoksis vahepeal, et tulin täna jälle selle jõe peale. Käsin selle sama augu juures ka ära, kus mul eelmine kord kala ära läks. Ei saanud midagi. Täna teda seal ei olnud. Olen 3 tundi juba püüdnud. Ei ole võttu olnud. Veetase on ka nagu kõvasti juba tõusnud. See mõjutab ka vähekene. Aga mõtlesin, et läheks prooviks siit kärestiku pealt. See aasta ma siit veel kala saanud ei ole, aga ma lähen kontrollin praegu, et tavaliselt maikuus juba ja juunis olen ma siit pea alati saanud pöörlevaga ja isegi woobleriga. Vesi on kuskil praegu peaks olema põlve sügavul. Hetkel on vaikused. Vaatame natuke edasi veel. Siit natuke üles voolu veel. Eelmine kevad sain sellest kärestikust peaaegu iga kord kala. Pöörleva peale tuli. Vaatame siit edasi veel. Kuskil siuke paarisaja meetrine kärestikuline lõik, kus on päris madal see vesi. Et siin olengi põhimõtteliselt iga lõigu peal saanud. Aga kõik on olnud siukselt täpselt mõõdus 36-37 sentit. Et ma olen ilusti tagasi iga lasti. Et ma olengi nagu enda jaoks pand siukse ala mõõdu forelli jaoks, et alla 40 sendist ma eriti kaasa ei võtagi. Kala võiks vähemalt 40 senti olla, et see siuke kala moodi ka väheke juba. Ühesõnaga hetkel on vaikus. Kala ei ole siin ka. Sest ei ole lugu üldse. Kui siit nüüd edasi vaadata ülesvoolu kuskil 100 meetrit, siis lõpeb see kärestikuline lõik ära. Ja seal hakkab vaiksema vooluga vee koht ja sügavam kaugu koht, kus jõgi teeb paremale käänaku. Tavaliselt ma sealt püüki alustangi. Ja seal on ka pea iga hommik, ütleme, et aprillikuu ja maikuus on nagu olnud kala. Esimese kala, mis ma siit jõest sain, kui ma siin käima hakkasin, oligi -15 kraadiga üldse talvele veebruarikuus, siis kui jõe forelli hooaeg algas. Kaardi pealt vaatasin valmiskoha ja tulin siia. Oligi päikese tõusu aeg, et just see kõige külmem, pakalisem hommik oli väljas siis -15 ja tegin siin seal siis
mõned heited ja oligi kolmanda heitega oli forell otsas. Mõõdus forell. Ja sealt olen veel saanud kala, ka viimane kala, mis ma sain sinne oma esimeses videos. See ongi sealt august. Lähen siit kallale ja hiilin vaikselt sinna poole, et proovin veel sealt. Et siin kärestikus teda ei ole jah, praegu, või ta lihtsalt ei võta. Ja vesi on tõusnud. Vähemalt ma pakun mingi 20 senti. See, kus ma praegu kõnnin, et tavaliselt on siin vesi saab otsanile. Ma praegu on peab põlvini. Vihma ja lörtsi sadu, mis siin vahepeal olid, isegi väike lumi tuli maha, et see ikka mõjus. Nädalaga on nii palju tõustanud. Et mina nii kõrge veega nagu väga ei oskagi püüda. Mida kõrgem vesi, seda kehvem see võtta on. Et kõik kalad ja võtud, mis ma olen saanud, et siis vesi peaks olema siuke paras normis ütlema. Aga vesi sillerdab ja oolab küll kenasti. Et mõni ilus kala võiks sinu olla sinna. Arvan, et täna teen siin omal päeva ära veel ja vist enne aprilli lõppu mai algust ma enam ei tulegi siia. Et enne. Arvan, et siis hakkab siin rohkem toimuma kindlasti. Praegu need ilmad on ka heitletud. Muidugi loll on see, kes vabandust ei leia. Noh. Isama ka tore värskes õhus käia. Ja uudis on see, et vähemalt midagi ma sõin. Eelmine kord, kui olin juba auto juures, avastasin, et oti küljes ripuvad karabiniga siuke nööri rabal ainult. Ühesõnaga kahv oli takerdanud kuskil ja kaotasin selle ära. Siin ta on. Väga hea. Eks ma hoidsin täna silmi lahti ka, et äkki leian. Ma mõtlesin, et võibolla jääbki siia või on juba keegi leinud. Selle kahvapüügiga on ka nii, et paljud ei kasutagi üldse kahva. Ütlevad, et kalal peab ka võimalus olema. Mina olen see paha kahvamees. Nii öelda siis. Tegelikult ongi nii, kui mina kalal käin, et siis ongi kalal võimalus üldjuhul. Vahel arva, kui õnnistatakse ilusa kalaga, just ma mõtlen. Siuksed väiksed jah. Neid ma ei võta kahvaga. Et kas proovin ise juba vees ära vabastada näpitsatega või pääsevad ise ära. Jõudsin nüüd siia teisele poole kurvi. Selle augu juurde. Vool on siin tegelikult praegu ka suhteliselt kiire. Vesi on kõrge, aga suht kiire vool on siin tegelikult kogu aeg. Aga ta ei ole ikkagi kärestik. Et sügavust on praegu on siin kuskil 1,5 meetrit. Täpselt selle augu keskkoha peal. Ja siit ma eelmine kord selle kalaga sain. See oli siis 43 sentimeetrit. Hommikul kohe praktiliselt. Esimese mõne viskega jälle. 4 tundi siis sai püütud ja null kala ja null võttu. Jätan selle koha nüüd rahule ka sinna. Lähen käin selle jõe lisa jõel. Siit kuskil 20 minutit on sõita. Lähen katsetan seal. Thank you.
praegu käis üks kala järgi. Võibolla oli 30 senti või see kalamoduline. Tuli sealt purvist. Väike video kokku võtta siis. Kahel päeval oli kokku kalapüüki cirka 9 tundi. Täna läks jõe ääres 5 tundi, eelmine kord 4 kuskil. Ja tulemuseks 9 tunni peale kokku, siis täna vaid üks järgi ujumine, mis oli väike alamõõduline kala. Ja eelmisel korral oli üks ilus kala otsas. Videoga olen näha ka, kuidas rabab kõigepealt mööda ja siis võtab uuesti natuke plätserdab ja läks omad. See oli mõõduskala. Selline see kalapüük on, et garanteeritud ei ole midagi, et peale värske õhu ja füüsilise koormuse. Et sageli küsitakse mu käest, et kus sa käid, et sa alati saad. Ja tegelikult ma nendes kordades teid postita pilte, kus ma nagu kala ei saa. Et panen tühja ridva maha, et näe, siin ma täna ei saanud. Et ma arvan, neid pilte tuleks palju rohkem. Ma räägin just jõeforelli ja meriforelli püügist, et seal ongi neid tühje päevi rohkem kui neid päevi, kus sa saad kala. Tuleb õigel ajal õiges kohas olla ja käia lihtsalt. Järgmine kord läheb paremini. Mis seal ikka? Järgmise korrani.